doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Selamat hari Minggu madi ita salutna. Horas madi hamu salutna naro di hari Minggu sadarion. Tu bagas ni Jehovah, songoni nang salut ruas ni Tuhata, namandohoti par mingguon sian bagas tabe, marhite live streaming ni Huriata. Sebelum tamulai par minggota, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Hurian itu hata tapukama parminggota di manogoton, tapuji Tuhata marite ede sian buku ede nomor 30 ayat sada 1-2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi purbadia na tumopalangi dota noon. Amen. Pabuahamu matu borusion, idama nungaro hatuaon mi, idama ihutu ibana do upasileononna, jala pamalasonna di jolona. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu duasan na tumupalangi do tano. Hinorhon ni asin ni roham do umbayin saat hamik tu tahun hurian ay baruon. Lehon matu huriam todim na badiai. Dohot hamaloon sian ho.
asalam rarat jalaganda harjonmu di tonga-tonga ni hamion. Teleho mahiras ni roha tunaposom makatawan hatam. Asalam denggan huriam marhitisiani. Pargogoy mahami manguluyho di bagasan haporsyaw na toktong. Asam manahan hami salut ro di ujung na marhiti-hiti anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di Minggu Advent Parjoloon, ima sian Jesaya 40, pidutolo 1:4. Suara ni najojo di halongonan. Pauli hamu dalan di Jahoba, patigor hamu di adaran dalan balobung di debatata, ikon gohan do nasarura, jala parejeton nasa dolok dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do na marnakop tuat. Jala gabe rura tanggurong ni dolok. Ima sahat na. Atong rapangidugugo mahita siyan Tuhan debata laho mangulaw sa. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaho naombar patikmi. Amen. Tatopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo nasu hatu dosan
Perdenggan basa doho jalaro di salilang na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jojo do hami mardosa maradopoko. Jala jojo do husungguli hami rimasmu. Marhite-hite siyan pangalawsan nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalawsan nami. Unang alang asin ni roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan di bata atuan nami. Palua kami, jalase sa dosa nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesan ni dosata. Songonon do pakoholongi ni dibata di portibion. Ola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na seliling na di ibana. Asa ngapon madi dibata na di gijang. Amen. Hata ni dibata turpu epistel di minggu Advent parjoloon. Ima sian Jeremia 30 mamuka sian bidu 14 1 10 margati sori mahita manjahasa alai di ayat 10 rap manjaha mahita. Idama narodo aka arisogot ninna Jehovah. Au mapasitok kondisi hata na denggani nang hupar baga-bagay taringot tu pinopar ni Israel. Doho taringot tu pinopar ni Juda. Dia ka ari madapotan tua Juda. Jalamar sonang-sonang isini Jerusalem maringanan. Jala ondo guarna dohonon nihalak. Jahoba parpitorata. Ima sahatna. Martua maakan atumangihon hatani debata. Jala na umpeopsa. Amen.
taha tidakon maha porsiatai, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata jaoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumupalangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jaoba na sasadai, iman nubuon di si Maria, nagabagabian si Anton di Purbadia, andorang sohabubuan. Idu tuata na tumaon da bernit, di pahuman silatus, namate terpajal do ibana di hau pinersilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulap mangulu di hari patuluhon, na manaik surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi alak na mangulu dot namate. Au porsia di tondi Purbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panihala Kristen akan na badia, doho dia sandosa, doho dia tai na mandok, mula mangulus sogot agini halak no mate, doho dia nguluan na surasuda. Amin.
Horas marihita saluhutna. Oras. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 November 2020 sada. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion, Minggu 20 November 2020 sada, di Patupa pukul 6 WIB, 10 WIB, 10 telu WIB, 10 6 WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatotuan, sada. Daya tampung di gereja Holland 375 halak setiap parmingguan. 2. Ruas nanaing marminggu nunga majalo vaksin paduahon. 3. Adorang so masuk tu gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi dohot HKBP Rawamangun. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguoni di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Pilihan tahun 2020 sada. Ruas naung pasahaton pilihan tahun 2020 sada dan sikop dope sonata anggarhon di tahun on. Hola 20% dope naung pasahaton pelean tahun na. Mauliate ma di ruas ni Huriata naung pasahat pelean tahun na. Tu akar ruas na so mangalehon pelean tahun 2020 sada dope di Pangido dohot gomos asa di pasaha matuhuria songo tada hamauliateota di akka pasu-pasu naung tajalo sian tuhata. Rapat parhalado. Selasa 30 November 2020 sada pukul 10 WIB Patupaon marapot parhalado HKBP Rawamangun. Lau membahas program kerja dohot anggaran tahun 2022. Pinangido tusude parhalado asa madohoti rapoti tepat waktu. Rapat Huria Sabtu 10 sada Desember 2020 sada pukul 10 WIB maringanan di gereja Patupaot tama rapot Huria nani dohotan ni sude parhalado dewan-dewan ketua seksi utusan kategorial badan audit yayasan Sinantam panitia Rawamangun Center dohot telu halak utusan ganuk wik sude peserta rapot asa Roma tepat waktu. Natal parhalado Rabu sada Desember 2020 sada pukul 10 WIB naing Patupa utama Natal parhalado dohot keluarga HKBP Rawamangun maringanan di gereja. Marhiteon sude parhalado dohot keluarga, pendeta pensiun dohot keluarga, situa pensiun dohot keluarga, dohot sude evangelis asaro madohoti acara Natali. Barita Natal, pilihan khusus tu pesta Natal. Minggu sadarion 20 November 2020 sada di sude parmingguan papungu pelea dohita imalau tu biaya Natal 2020 sada doho tahun baru 2022. Pilihan kedua kantong Narara. Tatangnya koma asa denggan mardalan pesta Natal doho tahun baru di Huriata. Kalender HKBP Rawamangun tahun 2022. Nunga dicetak kalender HKBP Rawamangun tahun 2022 lau mengalului dana pesta Natal 2020 sada. Harga minimal 50.000 per eksemplar. Sudema ruas ni Huriata manuhor jala manupahi biaya Natal ni Huriata. Buletin Natal HKBP Rawamangun.
Di patupa huriatta do buletin Natal doho tahun baru 2022 ima informasi sude kegiatan Natal doho tahun baru. Jala buletin OP marisihon ucapan selamat Natal 2020 sada doho tahun baru 2022. Akar ruas di huriatta manang perusahaan nanaing pasahaton ucapan selamat Natal doho tahun baru boima mendaftar tu panitia Natal asa boi dipamasuk tu buletin. Ucapan selamat doho foto nanaing dicetak ima songon natar surat di harotas titik. Dana boima dipasahat tu gereja HKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening huria. Natal Diakonia. Natal Diakoni Sosial HKBP Rawamangun di Patupa Rabu 8 Desember 2020 sada pukul 10 WIB. Asa situa WIB mangalehon perwakilan Ganub WIB 2 halak ama ina nama balu laho maliturgi pajojorhon jalaro latihan hari Senin tanggal 20 November dohot 6 Desember 2020 sada pukul 10.40 WIB maringanan di ruang Timotius. Ruas baru. Minggu sadarion 20 November 2020 sada tajalo gabe ruas nabaru ima sada keluarga Nyonya Siahaan yani Oktavia rap dohot telu halak ianak konasida ro sian gereja GPIB Maranatha DKI Jakarta. Alamat Jalan Cipinang Empang nomor 26 RT 006 RW 05 Cipinang Jakarta Timur WIG Cipinang. Jonjong Mahamu. Dua, keluarga Nyonya Siagian, Erisa Melida Borusi Majutak, Rab Doho Sahalak Ianakon Nasida, Ro Sian HKBP, Resort Maranatha Tambun. Alamat Jalan Kayu Jadi 5 nomor 2 C, Rawamangun, Jakarta Timur, WIG Balap Sepeda, Jonjong Mahamu. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata nasida, gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata, hudul mahamu. Titing nanaing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Mikael Arianto Sinurat SEMM, ruasni HKBP, Rawamangun, WIG Kayu Putih, Kapling Polri. Anaknya mata, Pantas Sinurat SEMM, Tubuni Inata, Suraliana Linda Boru Sitanggang. Dohot Orwana, Rieni Kalesta Sitanggang. Ruasni GKPI, Buhit Resort Pangururan. Boruni Amata, Kasman Sitanggang. Tubuni Inata, Hotua naibaho nahinan. Pamasumasuon hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 8 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Titing paduahon sada naing majalo pasu-pasu parbogason ma Jeffrey Timbul Manurung. Ruasni HKBP Resort Taman Mini. Anak Niamata Paris Manurung, Tubuni Inata, Tumiar Boru Sitopul, Dohotoroanna, Natasha Marisi Boru Barimbing, Ruasni HKBP Rawamangun, WIG Gangkana, Boruni Amata Sahat Perjuangan Barimbing, Tubuni Inata Romauli Boru Sihombing. Pamasumasuon hari Sabtu 4 Desember 2020 sada di gereja HKBP Resort Taman Mini
Jakarta Timur. 2. Nanaeng Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ma Anroi Andri Sihombing, Ruasni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, anak Niamata Tupal Halomoan Sihombing Nahinan, Tubuni Inata Siti Norma Boru Simajutak, Dohot Orwana Maria Natalina Simajutak, Ruasni HKBP Resort Harapan Baru, Boru Niamata Berlin Hasoloan Simajutak, Tubuni Inata Lamsihar Boru Gultom Nahinan, Pamasumasuon hari Sabtu 4 Desember 2020 sada di Gereja HKBP Resort Harapan Baru. Di Pasu-Pasu Tuhatama Parsaripeon Nasida, Gabe Parsaripeon Nadenggan di Tonga-Tongata, Tarlumobui di Joloni Tuhata. Ruas Namoding, nah di hari Selasa 23 November 2020 sada, nunga jumolo moding sahalak ina ruas nihuriata, Ruslia Boru Hutasoid, umur 60 tahun, hinabaluhon di Amata, Situa Tanjung Maringin Lumban Turuan, alamat Jalan Pemuda Sada, RT 002, RW 02, nomor Sada, Rawamangun Tegalan, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Tu udean hari Kamis 25 November 2020 sada di TPU Menteng Pulo. Tambahan nomor sahid. Nyonya Sianipar Nurmani Boru Sihombing, Wik Pulau Mas Kampung Baru, dirawat di RSPAD kamar 401. Pelea dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di hartas titing, naum pinarade ni huriata. Di Pasu-Pasu, di Batama akka barita masa, dohot ulaon akka sipatu pauta, bahen sangap di Koarna. Songoni matiting di huriata, Minggu Sadarion. Mauliate.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na parohaon, ima na mga ramoti ate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus. Amin. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Sangaja do dak kudok tau parhuriau dope. Wado tahe diingot akka kita do naung tau baru marngiut tong kalender ni huriatta. Jadi ariomma sahab mahita tuminggu apen na parjulu. Jadi laus sadari omma kita marlas niroha ala asini roha ni debatado na patari parhon huriat taon. Tu tahun nai baru parhuriaun. Jadi ala niamang inang Tuhamu sude na hadir di garejaon dohot nama dohoti di bagas nabi. Salinai hupasa matabe dok tangyakta. Selamat tau baru parhuriau madihita sudi. Mau lihat mak. Atan itu hatta nagabe jamita di minggutta sadarion. Ima sian sada Tesalonik. Idutulu ayat sia saat rodi ayat 10 tulu. Ai hamauliateon dia ma terlehok kami tu debata. Balos ni saluhut halalas ni roha. Na huilalahami di jolo ni debata nami. Marningot hamu. Borngen dohot arian lobi sumurung dotang yang nami. Asa anggiat idaun nami bohimuna, laos patik koson nami. Ia adong dope hahurangan ni hapor syamuna. Alai debata amat tasadiri dohot tuhatta Yesus. Ido napabuluson lakka nami Tuhamu. Alai digohi jalalam ditabai Tuhan ima, haholongon ni rohamuna sama hamu, nang tu saluhut. Songon holong ni rohanami dihamu. Laho patuguhor rohamuna, gabe soha surahan marhabadiaun ijolo ni debata amatta. Jinaroi tu hatta Yesus rap dohot saluhut akkanabadian. Ima sahat. Huria namarlas niroha sadarion. Tangiang ni si Paulus turupuk. Di bagasat tangyang na patuduhon las ni rohana. Dohot hamaliatehon ni rohana. Ala di BG. Songod dia do perkembangan ni huria Tesalonik di hatiai. Satokid do ibana mamaritaho barita na ugidi. Alamitor berhasil do ibana papunguhon akahala Yahudi gabe si ihutok Kristus. Alai torop mahumaliang di hatiai dang majalo. Gariada tahe makasogohon. Si Paulus ala dibuan ugamo na baru. Alani dihabak maibana, dihalangi maibana,
Jala direncanaon disakapi may mana asa ditakup jala agua kosahian. Dungi apurus may bana siyani. Lau matwakka huta na asing. Alay di sa datikki, diutus ibana si Timoteus. Marningot akka halak naong manghiuto Jesus di hatiai asa ditorutson na sida. Dungi di pabotohom si Timoteus tu si Paulus. Songo dia pertumbuhan. Nakpe memet do pehuriai alai luar biasa perkembangan na. Ibaritahom si Timoteus may tu si Paulus. Tubuh malas ni rohani si Paulus. Jalamasiol may bana. Asa naing romuse tuhuria Tesalonik. Puasa boy songoni. Naparjolo memang ala takas si tutudo siya rohana sida duriatiai majakon jala makaporsiay Jesus si palua nang hehe siyan hamatiani. Jala ima gabedasor ni haporsyaw nasida terus. Napaduahon luar biasa keuletan ni ruas ni huria Tesaloniki. Lam ditekan, lam dipaporsuk-porsuk. Alai, lam tubuh ma, rohana say makaholongi nasida sama nasida. Makin ditekan, makin dihambat, makin merambat. Ima prinsip manang motto, manang pengalaman niya kahuria-huria na parjului. Nakpe dilele, nakpe gudang aka persoalan, nakpe gudang aka halangan, baik siya bagasan, baik siya duru, alay tod di nasida haporsyon nasida, makanguluhon roha na saling makaholongi. Dungi tubuh mapakkirimon. Dinasida taringot tuharoro ni Kristus padua halioni. Namaboan akana porsia tu surgu. Ima yodolhon apostel Paulus tu nasida narodo muse tuhatta Yesus Kristus. Marhatu Tuhan dok makaporsei manasida. Tubuh mapakkirimon na luar biasa di nasida. Ala satokid do penderita non. Satokid do na maolon. Ayro nama Tuhan mangalapita. Maka monakko kita. Ima daya dorong do daya tarik na luar biasa di hati dia karuas ni Tesalonikai. Jadi dalam tubuh semangat nasida, dalam martabba manasida. Baik secara kuantitas nang secara kualitas. Ala sada iot na mangihoti nasida ima holong ni roha di Kristus si palua nasida. Torop ruas lam martabba di hati. Om mapakrimon na indah, pengharapan yang indah ya kana porsiai. Yesus membawa satu pengharapan. Nakpe manaok kita di Portibion. Nakpe ko bulusot na maol. Ala ni ha porsiota. Ale pengharapan kita bahwa dunia yang penuh dengan kemelutot akan masalahon. Satokid. Dada Portibion.
inganatta parmianatta. Alea dong dosada inganan nok di parade Tuhatta Yesus Kristus. Ala hehe bana manaik tuban wakit. Huriana hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Las marohatta bangga hita. Molo saya dong dopeta bigi akka huria. Nang di Jawon, nang di Hitan, suaksongoni nang di luar negeri. Bangga situtulo hita majaha mabigi barita. Lam torop di Cina, nagabi Kristen. Laptorop akan nasoporsia tanda kutip komunis nagabi porsia di Tuhatta Yesus. Suaksongoni nak tanda kutip pe dohonok kuma biaka barita lam torop doaka murtadin. Nama kaporsia itu Tuhatta Yesus Kristus. Alai. Sebaliknya pada waktu nasama muse olo tata rohatta jalan marsak kita. Mabege akka huria. Nang di luat tahun dot diakka luat lumobi di benua Eropa. Lamoru do torop niha Kristenon. Gudang gereja na kosong. Lumobi di luat Inggris. Torop hala aluar siya gereja. Sada alasan na ima dak konsisten huria biak kapudana. Huria ni Tuhatta torop nasida maninggalhon. Alai sabalik na muse tahirim do akka huria di Indonesia on. Di luat tahun lapatan na asa semakin bertumbuh secara kualitas dan kuantitas. Lam mangerbangyan, lam matoras, jala, lam magodang, diha porsyaon na nakpesongoni sulit na. Nak secara politik, hukum, taringot tuakkaha Kristenon di 2 tahun. Alai lam tabba matutu. Pos nirohatta parsitutuota. Nakpesongoni boratna. Alai khususna huriatta HKBP Rawamangun. Tutung lam moru beon. Lam martabba ma. Nak secara atoropon nang secara kualitas. Tujuluan. Berdasar do pakirimot tai, patut do hita madok songoni, buanot tado tu bagasa tangyak tanah songonon, dia do nanak sipatu pota, taida mana parjulu, takpe songoni holang si Paulus, alanyak kana masa sian huria Tesalonik, alai torus do ibana, membangun relasi do hubungan nada dengan Tuhuria Tesaloniko. Om managabe tiruan do teladan do contoh. Na ikut si tiruon niaka. Na poso doho pelayan firman Tuhan. Amu amang inang. Kuingot. Judul sada huria. Saya dok permasalahan. Gabe gotap persaoran.
Olo sipata pidda ruas. Alanya ka konflik. Olo sipata haluar siap punguan. Manakso maradia jo. Alanya ka pangalaho. Pakatayon. Jadi molo odo penata adopi. Tatangiak koma nang dirita sedih. Uido masa nang nuaing. Na nyojar na diakibatkan alanya kamutasi partidaon. Sebetulnya nasomal. Na wajar dui. Alai molotu borhat sada pangula siya sada huria. Unang maputus hubungan. Molorope na baru. Sada huria. Diinganan na baru. Nihirim maroha. Marhitep harorona do pakuwasyon na laptabba masebangat ni huria. Lam di pauliuli mahuria do denggan. Unang gabi si bociri. Akan masa di tonga-tonga ni huria. Itu benar perlu sebetulnya. Terus membangun relasi. Komunikasi na denggan hita sama hita. Idok sada kuci. Lau mengatasi ke persoalan-persoalan. Nah ni amang inang. Isoma taida. Cipata. Dinamar hurion. Torop hala dang glori. Dak terpuji. Dan gak bisa ada tubuh pakrimon na baru. Do semangat na baru. Las rohana. Molo tung borrak manang roh. Manang hot ibana tinggal di sada punguan. Di sada kategori. Amma kejadian-kejadian na toktong do penatalupi. Alania mang inang. Napa duaho. Memang dang mitor dia lusi si Paulus. Suku-sukun na lapatan na retoris. Diayat parjolo nakin. Hai hamulation dia materleo kami tu debata. Balos ni saluhut alalas ni roha. Nahui lalahami. Di jolo ni debata nami. Marningot hamu. Diungkap pun ibana. Dengan bentuk na denggan na halus. Songo dia parukilonna. Di Uria Tesaloniki. Alenang dia lusibana atopi. Ala dirajumibana do tadaibana do. No peting. Na pokok ima. Mengucap syukur. Madok mauliate. Tu di bata. Ia na hinaholongan. Jadi lapatan na dison naing idayot tama. Bohado kesadaran ni hita. Ala ni tuhatta do hita tarju. Tuhatta do mangalan gogo do pakirimon do semangat di hita. Ala ni bohado asa dipakai tuhatta hita. Jala dikembangkan hita. Asal magodak kita. Lamatoras hapor siyauta. Uria na hinaholongan di bagasan goar ni tuhatta Kristus. Halalas ni rohana do rasa syukur nama. Mabege Uria Tesaloniki. Tubuh masyol ni rohana kerinduan na. Asa hatop pajupang. Asa hatop bertatap muka. Tidak ada hola surat-surat dulu SMS, WA, WAB. Tidak ada hola nih. Apalagi di jamatan waingon.
Alay sada na peting na pokok. Nagpajupang ngau tatap muka dohoto. On site. Langsung pajupang. Huria na di bagasan guwar. Obdo na pokok. Bertemu. Berkunjung. Manopot. Pajupang. Manang di dia peruasi. Lumobi akan na persoalan akan na marsitao no akan na marsay. Huria di bagasan guwar ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo pedido si Paulus naik pajupang ng roaw. Alay sa luhut na idang ngalanyaw. Tatangyak kong mayasa de bata patulus choni. Maksud na haiso. Sude aka pelayanan na pakobasyon na akan anak si baenon na manang secara pribadi, manang secara bersama pe pasahatot tamay tutuhat. Asa ibana na mga leodalan na mamutusyon. Na berikut. Nang roaw tubagas tuhuriamu, tuinganamu. Aha tujuan na. Dada di Goari manang di pajosor Apostol Paulus ison. Ingot tamu akka ulok kuna jolo di Huria Tesaloniki. Boto hamu madok muliate mangaleo no tuau dang adong didok songoni. Manang dang roy bana naneng roy bana tubuh songoni asa papungok kepeng. Manang asa digara ribalos sudah lalu jonai. Alay naneng dohonon Apostol Paulus dison. Ima sabi ibana ro tujuan utama ni mana ro ganup borngin dot arian lumobi sumurung dotang yang nami asa anggiat idaw nami bohimuna laos patik koson nami ia adong dope haurangan niha porsyomuna ido tujuan pokok nanek pajupang do huriai. Kita mau bertemu muka dengan muka dan menambahkan apa yang masih kurang pada imanmu. Dirajumi jala diboto Apostol Paulus do. Nahurang do parjami taon nibana. Nahurang do pangajarion nibana. Alay nang roaw. Ati tungadong do penahurak takas dihamu taringot tu Yesus Kristus. Ati tungadong do pe siat tonga-tonga muna naso apala pos rohana makkaporsyai Yesus. Adong do peradi tonga-tonga muna naso apala takas parbinotuan na tabba parbinotuan na taringot tuhatan ni bata. Mono tungadong roaw patikoson manabay haporsyom. Ido tujuan utama na. Sada tiruam mau di. Nangak kanaposo parbarita nauli. Sada tugas na pokok di Huria ima mamaritahu barita nauli. Marhite jamita. Aledak sayo la jamita. Mangihut do muse pangajarion. Om manedok nakot badan pengajaran. Preaching and teaching. Do pengajar. Daksai jamitai. Ido benar sabutul na gereja harus membuka kesempatan-kesempatan supaya semua bisa mendengar dan belajar firman Tuhan. Ido benar dok kategorial. Adong AKPAPA.
Nadong aka pangajarion. Nang dia ka pertanyaan, perjupangan. Na dua odang boy lupa. Jamita ima paposo rohana. Memberikan arahan. Memberikan sukacita dan pengharapan. Alaya salam magodang imana manadai. Ihut matangat tusio tuhatan ini bata. Ate nang ate. Nakpenong matua hamu alun tayo nakikoron tabu hubigi. Ora halu tayo nakin. Gracia te. Halu kani. Sola gracia don. Buka hamu bibil munai. Jaha hamu. Jadi jutaan roh tua usuk-usukun manukun hatani di bata. Alai dukwida gajangon hatani di bataon. Pangidu wa upangidu ma pajupang mahi tata muka mahi. Ay molo huwalu sen we adak cukupi. Olo gabirara musya ka panganapsi penapsi. Idu mena perlu nakin naing roau tatap muka Tuhamu inna siji. Ati adong do pinahurang. Dia di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Jadi mana nirok nanakin kedatangannya itu adalah menambah pemahaman doa porsiaon nasi. Tidak ada paturehon membangun naswa pala perlu. Tantangan kita berat sekarang ini. Alania mang inang naneng dohonon nason omma na diperlukan. Jala omma dalan lau mangurupi. Memelihara mangaramoti. Asa semakin sempurna lam magodang haporsion nasida. Sahat tuharoro ni Kristus. Kenapa dua hal ini? Jadi keadaan naneng dohonon nasion ima keadaan. Lau manumunomo marsiajar terus. Asa unak sisurahak kamu. Idu nanirok nadison nakin. Gabe sohasurahan marhabadiau di julu ni dibat. Lapatan namang inang kekudusan hidup kudus sohasurahan. Ay sipata jot dohalak. Nangiba sa diri peolo sipata mang evaluasi. Moloroi ba oho palak sudi. Madau sudi. Ayadong do nasisurahas siya na utahe narohan. Yang ibig-ibig hatak. Lumobiak ka na to oras doon danak. Check and recheck. Molo solitangiyon danak behita na to oras. Anong nahurang dihita? Anong sisurahan? Maksudnya naksibalik. Jadi naneng dohonon na torus kita marsiajar mabigihatan ni dibata. Asa buhi hita. Hidup kudus ninna dison. Jadi on lapatanna tidak bercacat mulu bahasa Indonesia. Asa unang bercacat tamu. Cacat bukan dalam arti cacat tubuh. Alai gabe sisurahak kamu alani pangalaho, alani moral do etika, doho karakter, doho komunikasi. Yang sering terjadi. Tidak ada sisurahan manang bercacat alani pamatak. Bukan itu yang dimaksud. Jadi lapatan namang inang hidup kudus itu tidak identik dengan suci. Kesucian tidak identik dengan kekudusan. Hayason dang dosi doh habadiau. Kesucian itu hayasoni diri, hayasoni penampilan,
itu bisa dibentukkan oleh ritus-ritus keagamaan. Diraih dengan ritus keagamaan. Ringgas tu gereja, ringgas martangiang, ringgas marpungu, ringgas lapatan anak marede. Itu praktek keagamaan. Kesucian bisa diraih lewat ale yang kekudusan. Marhabadiaun tidak ditentukan oleh ritus keagamaan. Dang mitor otomatis marhabadiaun sada halak padita. Molo dipakai baju tohonan. Dang otomatis marhabadiaun. Lapatan na halak Kristen na Porsia. Molo dung jot marminggu. Itu beda. Marhabadiaun na disol ima. Pasahato dirita. Sepenuhna tu debata manang di dia pehita. Pasahato rohatta tu debata. Di sido habadiau ni. Jadi molo adong lapatan nanakin halak marhayason alai bisa saja dia tidak kudus. Yang marhabadiau ni bana. Nah, jadi kesucian itu tidak ditujukan. Tidak ditunjukkan, memang ditujukan kepada artinya tadi benda-benda. Molo didok marhayasok kita dingkad do ias garijaton, ias pamatak. Itu soal estetika. Alenggo soal habadiau rohado. Penyerahan diri itu debata. Hobbar tulomo ni rohani debata. Ganup marpikir hita, ganup neng makatao sa dahatao nang mangula kaulaon. Suku-suku tu hita. Nung nga hobaro tulomo ni rohani di bata. Ido marhabadiaw. Nang secara hajol mau pesoni. Nang secara molo tungadong pe akka ula-ula manang barang-barang na disucikan, na dikuduskan. Poha, tapakke do garejaon, lau tulomo ni rohani di bata. Hau do sudion, bentuk-bentuk akadia do sudion. Alai bangunanon. Tapasat jala tapakke do tu obar tulomo ni rohani di bata. Ima bagas joro nabadia. Molo dung dipakke o tulomo ni rohani di bata. Amang inang. Jadi semua itu ditujukan kepada kepentingan dok kehendak nitu. Lapatan na naking ngahobari tu temat taon. Ima na pinangido na tu hita. Buhado hita manumunomu haroro ni Tuhani di bagasan habadiaw. Nah, jadi apen mahita sadari onate. Las dorohaku mulu marbajunai baru hita te. Dapotan bajunai baru. Kan? Alai ndadai. Molo dia penon 4 minggu manot tataringotion. Tapes tahu. Bohado. Na 4 minggu satu natalan non. Ololo hita mengadakan koreksi. Evaluasi, perenungan, ngaulak ni diau. Naing mamulus mau mardalat tu tahun na baru parhurianon. Sarupa do piau, ditik kinalilingi. Luar biasa. Molo humusor pehita manang naturi. Alay kun adok perubahan. Adok pembaharuan. Luar biasa. Torop nin nahalak batak, humusor, borhat syakitan. Alayang go pangalaho nadang muba. Omma tantangan apen dihita titik. Isido hita buya mang inang.
Sa margogo hita mangalupi na masa onwain. Hitonga-tonga ni etika doho estetika doho moral na lam ebat nuaing dia lupan ni kita bangsot tahun nuaing nak kita sadi. Asa di bagasan habadiaon. Habadiaon nak kikudok. Dipakai de bata manang tapasahap madirita tu de bata idu marhabadiaon. Asa lomo ni rohani di bata do nasahu. Boy do maceki, murah do maceki. Dapatanna marsitutu mahita songo si Pauluson. Aria doho borngin marsaor do debata lumowi marhite tangiang. Deba-deba halak kubigi. Sato nganguluna setiap hari makatai do mangula di bagasat tangiang. Alay sa tonganay di bagasan, tuntutan ni Porti. Alay na pinangido na tuhita. Gok mahita pasato dirita, nasa pikirata, gugutta, pabenata, rencanata, prograpta, lumobi mangadupi natal, do apenod do taubaruon. Asa marhamubaon, mengalami pembaharuan. Ate. Dadabe na mga batian nolas ni rohatta dah. Molo suadong nadapo seragam na baru. Unang morulas ni rohana. Pero kan? Alelam marsitutu ma. Doon akkanasing. Alaboha. Nasa diriku, nasa ulokku, nasa naadong diaw. Tuhat tama na patupahon asa sude badia obar tulomo ni Tuhan. Ate, amu akka parumain hela apalagi tau baru ngamar pikir kamu kan ngamar rencana baru membelas rohani dainang do damang simatua alai hot doanggo hatai dak kepengmu na perlu diawin na si matuana do natoras. Ale rohami do. Ima puda ni natoras sutua ujut tuhami. Tak kepeng mi. Ale roham. Oliati ma dituhat tadi bata. Ngolo bui hita terus marhabadiaun tujuluanon. Songon pangurupin di bata. Tuhuria Tesalonika. Sahat tunaing hotdo. Satia do di bata. Mangaleo pangurupi yodi. Amin. Pinuji pinasangap maho ale Tuhan di bata. Ala hodo tutuk Tuhan. Nama jadihon napuna hami. Jala tuhodo hami mapurus marsigatuk tuhodo hami. Jala sudi mali Tuhan sahut lomo ni roham. Molo tuk petarhirip pami. Adong ali Tuhan akka rencana-rencana hagiot nami. Keinginan-keinginan nami. Ali Tuhan say paingot kami. Molo tung dileokoi pe Tuhan. Alain dada mapurus sami. Siya lomo ni roham. Molo di pasato pe pasu-pasu na gudang di hami. Hahipason las ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Dohot akka patcamotan dot sinadongap pe. Alai ajari hami mamakkesa. Lau mamuji do pasangap pongguarmu. Postoro hanami na urupamu toktong huriamot Tuhan. Lumubi makubasi akka pelayanan-pelayanan na mardumu tu apen tu program dohot tu natal tau baruan non. Dohot akka na paradihon akka na rikot. Alai huriam pamatangmu do Tuhan.
Pos rohanami dak pasobommu. Sai dio jarhodo akan makkaholongi huriamon. Dumubi Tuhan, pasaton nami ma titikion, pilihan nami, lau mengurupi panitia Natal ni huriamon. Asa bui Tuhan, hobbar tulomo ni roham, oti manang godang, suaksoni terbaik uriam muse di tonga-tonga ni kopiton, patupahon apendo Natal. Alai sai di paradehodo Tuhan. Ala holong roham Tuhami sudi. Holong roham tuak kana posom do keluarga. Holong roham tuak karuas do keluarga. Holong do roham tuak kaparlalu situa do keluarga. Holong matutu roham di parjongjong ni huriam hakabi pirawa mangunon. Mangalupi akan masa nuaing. Sai hok mahami jongjong. Pugu hami Tuhan. Lau mamaritaho barita naulimi. Ali Tuhan urupi hami pasahat totangiang. Dohot akan nabuya le Tuhan mabain semangat. Do pakirimon diaka ruas ni huriam nagaliala ni parsahiton. Ima Tuhan nyonya silitonga boru si majuntak. Situa Erias uta barat. Nyonya tambunan boru huta gaul. Nyonya si mamora boru panjaitan. Anggun boru manik. Situa rospita boru sitorus. Nyonya tapu bolon boru si majuntak. Situa nyonya si marmata boru si mangucong. Tuppal nainggolan. Suak songoni nang nyonya nurmani si anipar boru si hombing. Nyonya si naga boru si nabela. Nyonya si tua marbun boru nainggolan. Ferdinandus tapubulun. Si tua SP hutasoit Loise boru si regar nyonya si ahan boru si tanggang. Florida boru Manalu. Las Maria boru Panjaitan. Naomi boru Sianturi. Andar sida balok. KM si Hombing. Nyonya si Majuta boru Napitupulu. Dame Erlina Sinaga. Kesianna boru Tapubulun. Situa nyonya situa jena enggolan boru silalahi. TP si Majuntak. Nyonya TP si Majuntak boru Napitupulu. Halomoan si Majutak. Nyonya Baster manurung boru aruan. Maruhum tambunan. Uwa kami do nang ruasmu ati so tercatat di son dakku boto hami. Alai tangammu manago olong ima. Makahol mamasu-masu suriaka ubat do si panganon. Tahu mangalion gugu do ai pasor dinasi. Pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu. Yesus Kristus Tuhan. Amin.
Napasahap mapiliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileolami tuhami. Asalam girgir hami madok molyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na. Mauliate marohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasat tau parhuriau naksalpui. Asini rohamdo na pasahat to kami tu bagasat taon na barwon. Widahami di bagasan na sa taon ni denggan ni basam. Buas doho mangaleo barita na uli tuhami. Asa mardame jala marhasonangar rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea akana burju mangului hatam. Di parguguy hodo akana porsea do naposom akana mamaritahon habal gaum di tonga-tonga ni huriam. Tung nasuha bilangan do sude denggan ni basam nasa taoni. Sian minggu tu minggu sia bulat tu bulan sahat rodi sadarion. Di baini hupuji hami magwarmu jala hupasangap pami maho. Saya gonggomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabay maganup ari torok niak kana porsia na marholong ni roha diho. Saya pararat mahuriam ado arajom di Tano Batak. Dohot nang disadok pulo di Indonesiaon. Saya ramoti huriam asa unang sahut tahi ni parjahat na mga bati hararat ni harajommu. Saya unang lowas uriami disusai. Digaori manang dileai, ramoti maakka na pinilipmu, pay masahat tuhanguluan. Say ramoti masuli na posom, na mamaritaho barita na uli. Say juma akka si pilibego do parguamu na asing, asa dohot na sida pasangap pongguarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam, saat rodi haroro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajommu. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sedarion hanguluas siapa hari. Sesa madosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami siat pangago. Patok tong maroham tu debata. Mula mahamu jalo hamu mapasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sondakko Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midahu.
Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasahor homma damena tu todim. Ami padita parhalado ni huriata doho parhubas nang didahmunakin kolektan pajahatikting para gedda parjamita doho sude parmusik do parede suaksoni nang multimedia songon gatti ni jalang-jalak tak parsi jalangak kita teh ate pasaton nami ma selamat apen. Salam sabar, salam kuat madihita sudi. Salam sehat. Nah,